Ju ju bekkunore, mui ecche aro toma sidu nuo kobita loi dega olung. Aja gorong tumi bekkune gom theba. Ei kobitabo joranar karon olode mor je puronar somajjegun hodok idu idu jokke ami JNV Longklai otoba Navodaya iskulot ek loge 5 bojor tong, ek loge thedong, ek loge hedong, ek loge ajidong, ek loge najidong. Se hujir din ikkunu begor aji gelogoi, karon class 10 pass goranar poredi nijor ma babor soban pale dibatte ar nijor suk jinghani banebar je jindi sogo porre te sindi jeye. Ikkunu ami bege parok oi agi. Edokken jinghani bana amar noi, begor satro life-ot godi jai otoba lagot pai jai. Ebong nijo puron somajjegun idot udi senotte thik sedokke gurinei moro abada gurinei hodat hotte mor puron somajjegun idot udi do. Sei karone mui ei kobitabo lekkong otoba joreyong. Kobitabor nang olo Mor Puronir Somajje. Jaok, mui ikkunu mor kobitabo hoi dibar suru gurim. Hudu gela somajje lok, idot udi tomare, sotto joni sip purile, doye guri puri no pele goi more. Classroom-ot huji guri thedong, thedong aro rong donge, jei dinun ajei dile gojen, jadi guri mor lage. Sei dinun hudu gela, toge sele nei, jei dinun aji jandoi, firi ebar nei. Mon hani ude mor, idot udile sei dinun, suron gorong gojen tore, firi edak sei puronir dinun. Ek loge ami bege gop didong hodok, jagat buji udis no pei, hokkene jai belor sodok. Matric pass gurinei parok oye, sugor jinghani banebar, je jindi sogo por dege sindi jeyon, ma babor sobon puri dibar. Mide mide hospana bari jok monanot, toma dokke gom somajje lagot pedung mor sara jibonot. Nana jone nanan jagat parok oye bege, milibong ami aro ekbar monot aja age. Hojoli gorong tomare suron guribar gojonottun. Aro ekjonok lak pabi odong, botta magibong nijor monor murottun. Patturu turu.